bête, Loulou le pou et Mireille l'abeille. Marie la fourmi, Patouche la mouche, Belle la coccinelle, Camille Barnabé, Siméon le papillon, Carole Chloé Et Léon le bourdon. Hugo l'asticot, nu comme un verre. Ce matin-là, Loulou le pou était venu raconter sa dernière blague à Hugo l'asticot. L'autre lui donne le bonbon, et alors, tu sais ce qu'il lui dit? Si tu te souviens même pas de la fin, c'est pas la peine de venir embêter les autres avec tes histoires stupides. Quoi? Viens le dire ici, pauvre larve! Bah, viens me chercher! T'as de la chance que je me retienne! Et surtout que ta pomme soit si haute. Hugo savait bien que de là-haut, il ne risquait rien. Alors, il passait son temps à asticoter les autres petites bêtes. Hé, Léon! Gros plein de pollen! Tu commences quand ton régime? La côte de verre d'été, faut bien la malaxer dans un grand pot entier, la laisser reposer avec un peu de la poussière râpée, elle sera extraordinaire. Pas moyen de respirer le bon air sans être pollué par des odeurs infectes. Hein? Mais mon cher Hugo, je te signale que toi aussi tu deviendras bientôt une sale mouche puante. Impossible! Je m'empêche de grandir. Pas étonnant alors qu'à force de te retenir, tu sois aussi méchant dès que tu ouvres la bouche. Et si t'évitais d'ouvrir la tienne, ce serait un paradis pour mes narines. Attends un peu que je t'attrape. Ça tombe mal, j'allais justement me coucher. Bonne nuit. Qu'est-ce qu'il est bête, ce Hugo. Tandis que la mouche rentrait se coucher, Carole la luciole, elle, venait tout juste de se lever. Bonjour Patouche. C'est rare de te voir de mauvaise humeur. C'est à cause d'Hugo. Cet adorable petit asticot. Tu parles, il asticote tout le jardin. Il sait bien qu'il ne risque rien dans sa pomme. Tu n'exagères pas un peu? Si tu me crois pas, t'as qu'à aller t'en rendre compte par toi-même. Face à Carole, l'asticot savait se faire tout miel. Pouvoir bavarder avec toi. Oh, tu es si charmante, si jolie dans ton costume vert, si intelligente, et si belle, et si... Désolée mon cher Hugo, mais je dois me rendre à mon concours de magie. C'est grâce à oui, hop là. Zika-bouzi-bizika-patati, hop là. Saleté de lampion volant. Si t'avais pas ces maudits pouvoirs magiques... Tu ferais quoi? Ah bah, voyons, Carole, je rigolais. Oh, tu ne peux pas sérieusement croire que je... De toute façon, je ne risque rien ici. Mais les fées n'oublient jamais. Et une fois Hugo profondément endormi... Carole fit disparaître toutes les pommes de l'arbre. Absolument toutes. Au petit matin, Comme on se retrouve? Bonjour, mes chers amis. Il est plus dans sa pomme. On va pouvoir se venger. Pas de blague, hein? Vous allez tout de même pas vous attaquer à un minable petit vermisseau comme moi. Te fatigue pas? C'était juste pour voir la tête que tu faisais quand t'avais peur. Oui, marrant. Attendez! Vous n'allez tout de même pas me laisser tout seul comme ça! Mitrognon. Mais qu'est-ce que je fais là, moi?
Hugo chercha à retourner dans son pommier, mais quelle ne fut pas sa surprise. Elle est disparue. Le pauvre Asticot se traîna toute la nuit. Il se rendit compte qu'il n'avait aucun ami à qui parler. Le soleil allait bientôt se lever et Carole la luciole rentrait chez elle. Personne ne m'aime. À force d'être méchant avec tout le monde, je ne suis jamais invitée. Très bien, mon petit Hugo. On dirait que tu as des ennuis. J'ai perdu ma pomme. Oh, ce sont des choses qui arrivent quand on n'est pas gentil. Tu veux dire que c'est toi qui... Par pitié, Carole, rends-moi ma pomme. Tu promets d'être gentil? Promis. Ça va, c'est bien? Pom, pam. La luciole eut pitié de l'Asticot. Elle fit réapparaître toutes les pommes de l'arbre. Ainsi, le lendemain matin, Espèce de poubelle ambulante! Fiche-moi le camp d'ici! Hein? pour obtenir ce qu'on veut, on est prêt à toutes les promesses. Mais une fois qu'on l'a eu, on oublie vite ce qui était convenu. Allongez-vous dans l'herbe et regardez vivre ces drôles de petites bêtes. Loulou le pou et Mireille l'abeille, Marie la fourmi, Patouche la mouche, Belle la coccinelle, Camille Barnabé, Siméon le papillon, Carole, Chloé et Léon le bourdon.